Паважаныя парафіяне, дарагія браты і сёстры ў Хрысце, слухачы і тыя, хто адкрывае сваё сэрца і сапраўды рыхтуюць глебу для сеяння Божага Слова, хто слухае Слова Божае. У мінулую нядзелю мы з вами разважалі аб тым, што Гасподзь нас заклікае, каб мы не сароміліся ўласнага крыжа, прымалі сваё мінулае, цяперашняе, спадзяваліся на будучае з ласкай Божай. Это наш лёс. Можно сказать, это наша глеба, это наша гісторыя. Сёння Гасподзь заклікае нас ісці далей. Ён праз прыпавесць пра сейбіта паказвае нам пра розныя ўзроўні глебы. Это менавіта ёсць тое мінулае, цяперашняе і будучае. Насколькі я працую над глебай, над маім сэрцам, над маёй душою, каб Слова Божае выдала адпаведны плён на маю карысць для Божага валадарства. Бо ад гэтага плёну залежыць маё збаўленне. Вядома, што кожны з нас прыносіць плён у рознай узроўні: 100 разоў, 60, у 30. Але давайте паслухаем, як сам Хрыстос тлумачыць значэнне прыпавесці пра сейбіта. Да кожнага, хто слухае слова пра валадарства, а не разумее, прыходзіць злы і крадзе пасеянае ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеянае пры дарозе. Сам Езус тлумачыць. Мае дарагія, мы павінны быць свядомыя таго, што слова, прынятае намі у сэрца, ў нашу душу, яно павінна быць захоўвана. Пяшчотна клапаціцца мы павінны пра тое, каб Слова Божае затрымалася ў нашым сэрцы, каб злы не забраў. Адным з прыкладаў можа быць тое, што вось мы пабылі ў храме, мы праслухалі Евангелие, мы праслухалі каментарый, пропаведзь. Выйшлі за муры храма, знайшліся ў нейкім свецкім асяроддзі, прыйшлі дадому, уключылі камп'ютар, і 2 гадзіны мы пачынаем ганяць інфармацыю з розных куткоў зямлі. І там маса інфармацыі праходзіць праз нашу глебу. Злы выкарыстае момант, каб забраць у цябе гэта слова. Тваё гэтае зерне у тваім сэрцы яшчэ не прарасло. Пахадзі са Словам Божым, пажывы з ім. Не засмець сваёй інфармацыі сваёй галавы, сваім сэрцы нейкімі бруднымі і рознымі фальшывымі, зачастую фальшивыми, вредными, прабачце за слово, информациями, которые массово и глобально мы просто прочитываем, проглядываем и так далее. Злы забярэ ў цябе слова. Яно не выдасць ніякога плёну, разумееце? Злы дух забірае слова, отвлекае нас ад Божага слова. Яно не успевае закараніцца. Не? Прыходзіць злы і крадзе пасеянае ў сэрцы. Мы павінны быць уважлівымі. Бывае зачастую так, што чалавек не успеў выйсці ўжо з касцёла, ён ужо забыўся, пра што было Евангелие, пра што пропаведзь святар казаў. І такое бывае, не? А мы павінны дбаць, каб смак Слова Божага, каб духоўнае развіццё у мяне яно адбывалася. Я павінен захаваць. Захавайце сэрца для Слова Божага. Это адзін з прыкладаў, не, як злы дух забірае ў нас інфармацыю. Я праслухаў пропаведзь, потом пайшоў у некае светскае асяроддзе, там, дзе плёткі, там, дзе гоман, там, дзе зусім пра Бога не гавораць, да, і там і ушло это слово. І так быў ці я ў храме, ці не быў, яно нікога знаку ў мяне не пакінула. Беражыце слова. Это слово живое. Оно патрабуе апекі. Не? Это адзін з прыкладаў толькі. Але будьце свядомы, што злы дух пастаянна працуе, каб забраць у нас слова, забраць у нас добрую інфармацыю, засеяную у храме Божым. Рознымі спосабамі это чыніцца. Далей. Пасеяна на камяністых месцах. Это той, хто чуе слова. Адразу прымае з радасцю это слово. Але не мае ў сабе кораня і не сталы, нестабільны. Калі за слова пачынаецца уціск альбо пераслед, ён адразу адступаецца. Это катэгорыя такіх летніх хрысціян, якія ходзяць з радасцю ў храм, слухаюць пропаведзь, цешацца, слова прыносіць ім радасць і так далее, не? Але няма глыбокіх духоўных сувязі з Езусам. Памятаеце, Езус у Евангеліі кажа: «Я вінаградная лаза, а вы мае галінкі. Хто не трывае ўва мне, не прыносіць плёну». Што это азначае? Нашы карані, наша свядомасць, наша духоўнасць, наша спадчына павінны быць глыбока закаранёныя ў Езусе, у хрысціянстве. А паглядзіце, якая наша спадчына. Мы пра это таксама ў мінулую нядзелю пачыналі разважаць. Не можна саромецца гэта, гэта факт, это історыя, але у нашай краіны якая спадчына, якое наследие? 70 гадоў атэізма, безбожнага атэізма. Паглядзіце на спадчыну, на наследие вашых продкаў, бацькі і дзяды, як яны жылі. Паглядзіце, зачастую у нас мадэлі у сем'ях. Яны непрыгожыя, недобрыя. Бацька жыў былі як, сын жыў былі як, і ўнук жыве былі як. Там Бога няма, там няма маралі, там п'янства, там зладзейства, ашуканства. Наследие, якое наследие мы несем? Дзе наши корни? Вы разумееце, што спадчына хрысціянская, яна была обрезана. Нам обрезали корни. Нам пообразали корни. Вспомните 90-е годы. Вот что происходит у касцёле, например, у нас у Беларуси, у храмах, не только у касцёле, у царкве, увогуле с христианами. Адчынілі храмы, мы побегли ў храмы, да, раз, да, энтузиазм, моц такая, да, адбудоўвалі, рамантавалі, все, такі энтузиазм у хрысціян пробіўся. Дзе ён пасля 20 гадоў? Чаму? Несталасць, нестабільнасць. У нас нету глыбокіх сувязей з Езусам. Мы духоўна слабыя. І трошкі выпрабаванняў, трошкі матэрыялізма, трошкі канфармізма, і мы ўжо ручки опускаем. І ўжо Бог не нужен. Разумееце, спадчына. Недавно я размаўляў з адной маладой дзяўчынай, адукаванай, і яна ў мяне пытаецца: «Ксёндз Мікалай, вось вы кажаце пра сэрца, да, пра сэрца. Як камянее сэрца? З-за чаго?» Падумайце, маса прычын. Евангелие от Марка у 7 главе мы чытаем, паглядзіце, што ў сэрцах людскіх і чаму яно скамянелае, чаму там не можа засеяцца слова. Езус кажа, з чалавека выходзіць, з сэрца чалавека выходзіць, і то яго апаганьвае. Што выходзіць? Благія думкі, распуста, зладзействы, забойствы, чужалоства, хцівасць, нягоднасць, зайздрасць, бессаромнасць, ліхое вока, блюзнерства, пыха, глупства. Калі чалавек не працуе над гэтым духоўна, вы уявіце, якая ў яго спадчына. Дзе карані ў яго, дзе яны запушчаны? Там зло, там няма Бога. Ён духоўна скалечаны, гэты чалавек. І можна прыгожа гаварыць пра маралі, пра салідарнасць, пра тое, што вось у нас усё прыгожа, красиво. Не. Это ложь, это обман. Бо ў сэрцы, ўнутры чалавека, у яго свядомасць, да, І Слова Божае выдае адпаведны плён тады. Ён тады расце, чалавек духоўна расце. Паглядзіце, это адна з прычын на мой уласны грэх, а крыўды. А крыўды, я сколькі разоў кажу, што крыўды, обиды — это тое, на чым д'ябал замыкае сэрца наша, і оно становится твердым, каменным, там не пробивается ласка Духа Святого. А мы живем у крыўдах, дзесяцігадовых, паўвечных. А ёсць нават крыўды, якія праз пакаленне пакалення. Род з родам сварацца. І там бес гуляе конкретно. Якая у нас спадчына? Это вельмі важно. Потому нам трэба даследаваць нашу спадчыну, нам трэба ведаць нашу спадчыну. Дзе мае карані? Калі я бачу, што я каранямі прыросшы ў немараль, у безбожнасць, у некага камунізма духа, я павінен сарваць гэтыя корні, я павінен вырваць іх. А многія людзі яшчэ жывуць гэтым. Па сённяшні дзень вы ведаеце, сколько ў нашай краіне людзей жывуць некай утопіяй мінулага, што было добра, бо так хорошо и так далее. Разумееце? Спадчына. Далей, пасеянае ў цернях — это той, хто чуе слова, але клопаты гэтага веку, зманлівасць багацтва заглушаюць слова, і яно становіцца бесплодным. Я думаю, што жанчыны мяне найбольш зразумеюць, пра што я зараз кажу. Калі здаровая жанчына, нармальная, адэкватная, не мае дзіцяці ў сужэнстве, які это боль для яе, калі яна адчувае сябе бесплоднай. Сколькі такіх сёння? І вось гэты боль жанчыны, да? Подумайте, які это боль жанчыны, которая адчувае сябе бесплоднай. Яна адчувае сябе непатрэбнай, нікчэмнай часамі. Да? Это вялікая трагедія. І дастукацца да жанчыны, паказаць ёй, што яна можа рэалізаваць сябе, не маючы дзяцей, это так складана, это трэба мець надзвычайную ласку Божую. А уявіце, што сабе для душы, которая бесплодная. Душа не может быть бесплодной, потому что она бессмертная, на образ Бога створана. Другая аналогія — мужчына. Мужчына, который, напрыклад, не мае працы, который не зарабляе адпаведныя матэрыяльныя сродкі для таго, каб падняць дзяцей, пракарміць іх. Як ён сябе адчувае? Ён проста хляе, он п'е, он в депрессию попадае, ідзе на самагубства, потому что он бесплодно себя чувствует. Ён не можа реализоваться. То уявіце сабе, што з душой. Яна крычыць у мяне ўнутры, да? Яна жадае Бога, яна жадае плодов любви, а их нема, мы ей не даем, мы духовно не растем неким способом, мы просто не клопотимся про свое духовное жыццё, и потом беда. Это вельмі важно, каб мы это разумелі. Багацце гэтага свету, мае дарагія, давайте шчыра будзем глядзець на сітуацыю, якая ў Еўропе происходит сярод хрысціян, якая ўжо нас паглынула, якая такая абыякавасць сярод людзей нараджаецца. Конформизм, багаццё, да? Вось. У Еўропе чаго не хватало? Там матэрыяльных сродкаў масава. А крызіс сям'і, крызіс эканомікі, крызіс маралі, бесплоднасць. Здрадзілі Богу. Злодеи пошли за деньгами, пошли за коррупцией, пошли за уладай, здрадзілі Богу. Христиане отвернулись от Христа. Это здрада. Это здрада. Это то, про что кажа Иисус. Не, это терни так выросли, богатство так заглушило сердце человека и душу, что кроме долларов в глазах альбо евриков, яны ничего не бачаць. И здрадзілі Христу. Отвернулись от своих корней, а плоды будут собирать их дети. Таму, мои хорошие, я дзякую вам за тое, што вы прынамсі прысутнічаеце падчас сеяння Слова Божага, што вы слухаеце Слова Божае, але працуйце над глебай. Аналізуйце сваё жыццё, даследуйце сваю спадчыну, глядзіце ў мінулае, разважайце над цяперашнім, у чым ты жывеш, як ты жывеш. І глядзіце ў будучыню. Надо глядзець у будучыню. Трэба думаць пра сваіх дзяцей, чым яны будуць жыць. Якія плады мы з вами пакінем. Это вельмі важное пытанне. А сёння у 65-м псалме мы чулі: «Зерне упала на добрую зямлю і прынесла плён». Божае Слово прыносіць плён толькі на добрай зямлі, толькі на шчырым і адкрытым сэрцы. Амен.